wala haula wala quwwata illa billah, amma ba'd. Bacanya apa? Oh, apabila engkau bangun. Berkata musannif halaman 88, apabila engkau bangun dari tidur, maka kerjakanlah seperti apa yang telah disebutkan sebelum ini. Napa waktu bangun itu nang diajarkan Rasulullah? Nyata bacaan dahulu. Bacaannya napa? Alhamdulillahilladzi ahyani ba'dama amatani wa ilaihin nusyur. Waktu membaca itu ingatkan ini bacaan Rasulullah. Waktu membaca itu ingatkan Rasulullah setiap sidin bangun guring, sidin membaca itu. Banyak pang lagi nang dibaca Nabi itu, tapi nang kita hafal aja, nang kada mempersulit diri kita, nang nyaman kita membaca itu, karena kekanakan hafal bacaan itu. Alhamdulillahilladzi ahyani ba'dama amatani wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah membangunkan aku sesudah Dia tidurkan aku. Wa ilaihin nusyur, dan kepadanya lah an-nusyur, kembali kita kaina berataan. Dan ada di kitab Nasaihul Ibad itu ada hadis dari Rasulullah, siapa bangun guring berpagi-pagi berniat, pokoknya aku hari ini mengabulkan hajat orang. Artinya nang apa ada orang bahajat lawan diaku, di hati aja, kada usah diumumkan. Pokoknya bila ada orang anak minta tolong hari ini ku tolongi, nang hendak bahutang ku hutangi. Pokoknya napa nang minta bantuan ku bantui. Di hati aja nangkah itu bersuara berniat, nangkah itu dapat pahala haji mabrur. Dapat pahala haji mabrur. Saben hari ini tuh, saben hari bertanam di hati, bila bangun guring aku hendak mengabulkan hajat kaum muslimin semampu aku. Cukup di hati, ada usah diumumkan dilanggar. Siapa hendak berhutang, hutangi misalnya. Ada usah di hati aja berniat nih tuh dapat pahala haji mabrur. Allah Ta'ala tahu haja nang di hati kita. Allah Ta'ala tahu haja nang di batin kita. Bila bujur niat kita hendak menolongi orang, seharian kada ada nang minta tolong, dapat pahala menolongi orang, tambah pahala haji mabrur pulang. Nyenang ianya itu tuh nih nang di hati, nang ianya itu. Bila hati kita bujur dengan apa nang kita niatkan, pahala kita dapatkan. Jangankan Allah Ta'ala, Tuhan nang maha tahu dengan seluruh nang diciptakannya. Jangankan Allah Ta'ala, sidin tu nyantai tahu Tuhan. Wali-wali Allah Ta'ala aja tahu. Wali Allah Ta'ala aja tahu. Nang tapisah jarak
bahkan nang tersimpan di dalam hati wali-wali Allah Ta'ala itu tahu. Di antaranya Syekh Khalil Bangkalan Madura. Sidin waktu itu Sidin kekanakan, masih orangnya kekanakan. Pas sembahyangan dilanggar, tertawa si Khalil nih, lagi kekanakan orangnya nih, kayak nang kaco-kaco ini. Jadi begitu imam Allahu Akbar sembahyang, di pertengahan sembahyang si Khalil nih tertawa tuntong sembahyangan, sangkaan orang tua, sangkaan si imam, begaya si kekanakan nang ini orang sembahyang tertawa. Napa ikan begaya sembahyang, bujur-bujur sembahyang? Ujar si Khalil, urnya pulos kekanakan masih. Ujar si Khalil, ulun melihat wadai di hati pian. Ngeliat wadai, kada Allah Ta'ala wadai. Sekalinya bujur je imam, aku waktu sembahyang kada maingat Allah, nangku ingat wadai. Pas berbagi wadai tadi, ya Allah, keingatan wadai. Nah, lagi halus sudah bakaramat si Khalil Bangkalan itu, lagi halus bakaramat sudah. Jadi wajar aja Sidin sampai ke Tuha. Karamat Sidin itu, makam Sidin makin betinggi, dan di antara karamat Sidin yang luar biasa adalah Sidin itu berisi murid wali-wali. Di antaranya Hadratus Syekh Hashim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Di antaranya Syekh Wahab Hasbullah, di antaranya Bishri Syamsuri, di antaranya siapa lagi? Syekh As'ad Syamsul Arifin. Itu wali-wali nang bakaramat luar biasa. Nah, mereka itu murid daripada Hadratus Syekh Khalil Bangkalan Madura. Mulai lagi halus bakaramat Sidin. Jadi kita sembahyang tuh kita mikirkan nang lain tuh supan benar nih. Hati kita dilihat Allah, hati kita diperhatikan Allah. Jangankan Allah, wali-wali aja tahu, wali-wali aja melihat lawan sebujurannya hati kita. Ada kisah Habib Zain itu Sidin wafat 6 Safar. Habib Zain itu paguruan daripada guru kita, pengasuh Nurul Muhibbin. Jadi guru kita pengasuh Nurul Muhibbin itu Sidin mengambil tarikat Alawiyin kepada yang mulia Al Habib Zain bin Ahmad Al Idrus Surabaya. Jadi kisahnya tuh pengasuh nih Sidin, ngaran Sidin artinya mengasuh pesantren kada senyaman wayah ini bang, kada senyaman wayah ini. Bahari itu Tuhuk juga memperjuangkan pesantren Nurul Muhibbin itu sekira nang maju, sekira nang besar sampai kayak ini nih. Ini kan pesantren Nurul Muhibbin lebih 30 tahun sudah, menbunginnya hanya 8 tahun masih berjuang. Jadi guru tuh lebih 30 tahun sudah pesantren tuh, mulai nang Ar-Rahman, lalu Hidayatul Rahman, lalu Rahmatul Ummah ada di sebelahnya, lalu disatuakan menjadi Nurul Muhibbin. Totalnya 30 tahun lebih, bisa 35-an sudah sahabat. Nah jadi waktu Sidin itu mengelola pesantren itu, dan itu maka ada senyaman wayah ini, amun wayah ini dunia yang menyarah sudah. Hendak napa aja Sidin berebut, orang hendak meulahkan, hendak ini ulun aja guruai, bubuhan nang miliuner beretaan, nang
nang datang lawan sidin to sampai nang suah datang sidin Pak Haji Suhaimi orang Banjar to melihat sidin di TV aja nang ceramah sidin to ini arwah pang sudah orangnya Haji Suhaimi to datang anu guru mah hendak menyerahkan duit 60 miliar 60 miliar itu kisah nang sudah nyaman bahari itu sidin sawat juga nang sidin memikirkan kayak apa gaji guru, kayak apa upah tukang, kayak apa artinya pembangunan ini nih pesantren nih. Orang-orang yang sekolah pesantren di awal-awal itu melihat dan merasakan kayak apa sidin itu berjuang untuk membesarkan pesantren sampai wayah ini. Nah, jadi waktu hati sidin nang sawata pikir itu dah di hati ini sawat nang taganggu pikiran sidin dah tiba-tiba di waktu sidin di rumah datang paguruan sidin Habib Zin itu pada orangnya di Surabaya toh timbul nang datang di Surabaya becungol datang ujar Habib Zin jangan memikirkan dunia jangan mikirkan yang lain serahkan kepada Allah Ta'ala berataan ya Pak tahu orang nang di hati murid itu tahu daripada kasyapnya Habib Zin nih sampai waktu Abbas Sidin hendak meninggal tuh guru ini menelepon non Habib Zin di Surabaya tuh ujar guru kayak Habib Abahulun nih ujar Habib Zin apa aku melihatkan di lauhil mahfuz dulu aja aku melihat di lauhil mahfuz dulu adalah wasja Habib Zin kulihat di lauhil mahfuz rajaki Abah Hikam banyak aja masih akhirnya Tuan Guru Ahmad Mugni itu sigar padahal banget benar sudah umur sudah 90 tahunan tapi jah Habib Zin rajaki masih banyak aja sigar nang sawat nang garing banget nih tuh desa bujur sigar kan sampai itu sidin melihat kalau orang pernah melihat Habib Zin tuh percaya pandangan mata sidin itu Masya Allah ya, sampai nang bila ke atas lauhil mahfuz melihat punya amun kita kurang kuat hati bertamu sidin to canggih sidin ikam ini nih sidin senang hati saurani nang kaya tabuka nah dibacai sidin aja lagi Habib Zinda Habib Zainal Abidin di Kiau Zain Habib Zain lalu pas beberapa tahun kemudian garing pulang kuitan guru nih telepon pulang kayak Habib Abahulon ujar Habib Zain sabar aja aja ada lawas pas hari raya haji meninggal daripada kuitan perguruan kita itu jadi orang-orang wali aja melihat lawan hati kita orang-orang wali aja melihat apalagi Allah Ta'ala jadi bujurakan niat nah pembahasan kita bujurakan niat Allah Ta'ala tahu dengan sebujurnya niat kita maka kita akan mendapatkan pahala dari apa yang kita niatkan itu dan kekali ulihmu mengikuti tertib amalan yang telah disebutkan ini sehingga sampai ke akhir hayatmu dan apabila engkau merasa payah untuk mengekali tertib amalan ini maka bersabarlah engkau seperti sabarnya orang yang sakit menelan obat yang pahit kan bangun guring tuh kita sebagai yang dibaca doa apa bangun guring tuh apa
kita ma'amalakan adab-adab Rasulullah. Mohon guring nita napa mbah bacaan ibarat kita hendak kawisi napa betutup kepala lah, itu adabnya tuh betutup kepala. Bila kadada anu kupiah kadata bawa anduk, bila kadada anduk gayung anuan ke kepala. Saya kira jangan diaduk syaitan pikiran kita nih. Masuk WC itu jangan berbuka kepala, bebinian gak juga, bebinian tuh. Jangan karudung aja harat sisisa, karudung sisisa. Tapi bila ke WC berbuka. Siapakan menuju WC itu tuh karudung buruk. Siapakan karudung nang kadeta pakai sagen khusus ka WC itu. Bahari kita ada di Baraba itu, di muka WC itu hilim buruk, hilim. Jadi bila kada bakupiah nang ini tak karena kadeta bakupiah, culupai hilim ka WC na. Hilim buruk, hilim. Nang panding jangan berbuka kepala awisi itu. Memang berat menjalankan ajaran Rasulullah ini berat, tapi sabar ya. Coba orang nang mahir pawaswisan tuh lihat ya, kawisi berbuka kepala. Nang waswis tuh kawisi berbuka kepala, diwisi lawas pulang, model nang merenung, mahayal, jadi presiden kah? Diwisi itu bertutup kepala. Kemudian lagi, ini kan kita melatih nih, kayak apa gawian kita lawan sunnah Rasulullah. Bertutup kepala kada? Tuh jawab masing-masing aja nih tah. Ada usah kita memandir orang luar. Nang nyata para santri nang penuntut ilmu nih aja nah. Dari sekian ratus santri kira-kira berapa saparu adakah nang mengamalkan sunnah Nabi itu kada tahu bang. Sangka baik aja bang. Sangka baik aja pada bertutup kepala. Banyak nang kada ya Allah. Kemudian masuk WC itu pembacaan bundungai. Napa pembacaannya? Napa bacaannya? Ada hafal? Napa bacaannya? Pinter. Bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Nah, itu masuk WC. Napa nang didahuluakan? Kepala didahuluakan. Dahulu napa batis napa? Batis kiri. Berarti ma'amalakan aja nang ini nih. Mengamalkan. Waktu mendahulukan betis kiri itu diingat siapa? Rasulullah. Rasulullah nang diingat nih gawian Rasulullah, nih pekerjaan Rasulullah. Jadi waktu masuk bangun guring sudah ingat lawan Rasulullah. Hendak masuk WC ingat Rasulullah. Bila Rasulullah nang diingat, syaitan menjauh bundungnya. Karena Rasulullah itu adalah nur, Rasulullah adalah cahaya, Rasulullah adalah kekasih Tuhan. Bila Rasulullah ada, syaitan-syaitan berjauh. Bila kita masuk WC, ingat dengan Rasulullah. Nang kaya ini adabnya Rasulullah, nang kaya ini gawiannya Rasulullah. Syaitan berjauh dalam WC ini tuh ada.
Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, aku berlindung daripada khubuth, syaitan lalakian, wal khaba'ith, syaitan bini-bini. Tempat favorit syaitan di rumah kita, pertama WC, nang kedua di bawah kuku. Di bawah kuku tuh. WC lawan di bawah kuku. Tuh syaitan ketujuh benar bagana. Jadi bila WC itu artinya kita nih bagana di WC lawas, berarti kita ketujuh lawan bakawan lawan syaitan. Ayo, siapa nang ketujuh bela lawas di WC? Ayah pahan nak ada lawas aja sambil nah penggerang nih, nah penggerang. Hah? Ini kah? I love you. I love you lawan siapa? Lawan syaitan ya kalau. Dan apabila engkau merasa payah untuk mengekali tertib amalan ini, maka bersabarlah engkau seperti sabarnya orang yang sakit menelan obat yang pahit karena mengharapkan sembuh. Sabar, mengamalkan sunnah itu berat, tapi bersabar. Karena apa? Setiap amalan sunnah yang kita amalkan itu mengandung cahaya. Cahaya itu akan menerangi hati kita, menerangi batin kita. Dan setiap sunnah yang kita amalkan itu akan mendekatkan kita kepada Rasulullah. Semakin banyak sunnah yang kita amalkan, semakin dekat kita dengan Rasulullah. Semakin parah kita dengan Rasulullah. Dan orang yang mengamalkan sunnah itu akan menjadi kekasih Rasulullah. Rasulullah mengatakan, man ahya sunnati kana ma'i fil jannah. Siapa mengamalkan sunnahku, dia akan bersama aku dalam surga. Daripada orang tuh untungnya tuh disayangi Nabi, dicintai Nabi, sampai-sampai di surga pun bersama Nabi. Di surga bersama Nabi. Ada kekasih Rasulullah lah nih tak. Sabar aja kita. Dan renungkanlah betapa pendeknya umurmu walaupun engkau terpaksa hidup di dalam keadaan susah selama 100 tahun. Gak ada bapak. Kita miskin gak ada bapak. Nang penting kita hidup kawa ma'amalakan sunnah. Kalau sudah hati dipenuhi cinta lawan Rasulullah, ada sedih. Tapi kita bukan mahandaki miskin kada. Bukan maharap kita nih miskin kada. Tapi kita ini tasara Allah di mana Tuhan maandak. Nang jelas baik kita miskin, baik kita sugih, bila kita hidup dengan Rasulullah, bila di hati ini nah cinta Rasulullah, bahagia kita, gembira kita, beruntung kita. Kalau kita hendak memeriksa hati nih lawan Rasulullah kayak apa, di saat kita duduk tuh bayangakan Rasulullah memandang kita, tersenyum lawan kita, hati kita bahagia kada? Hati kita gembira kada? Bila hati kita bahagia, berarti di hati tertanam cinta. Tapi bila kita membayangkan Rasulullah misalnya, hati tetap sedih, hati tetap artinya pusang, berarti menandakan kecintaan kepada Rasulullah belum tertanam di hati lagi. Belum tertanam di hati. Karena itu banyak-banyak di hati ini nah
bersuara, ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah. Di hati, wahai patuananku wahai Rasulullah, wahai patuananku wahai Rasulullah. Dan orang nang ma'amalakan nang itu di hatinya, ya Sayyidi ya Rasulullah, Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi Rasulullah, Rasulullah akan menghadap kepada dia. Ujar Nabi, madza turid ya ummati, napa nai kam hendak wahai umatku, napa nai kam hendak. Mun orang-orang nang hatinya diliputi cinta lawan Nabi itu, apapun nang berkait lawan Nabi dicintainya. Ya thaibatu madza naqul wa fiki qad hallar rasul wa kulluna narjul wusul li Muhammadin nabiyina. Hai Thaibah, hai kota Madinah, madza naqul, apa nang bisa kami ucapkan tentang engkau? Ada lagi. Kenapa? Wa fiki qad hallar rasul, karena pada engkau bertempat jasad makhluk nang paling mulia, yaitu Sayyiduna Rasulullah. Wa kulluna narjul wusul, berataan kami berharap sampai, berharap badapat, berharap batamu, berharap bakumpul li Muhammadin nabiyina, bagi Muhammad nabi kami. Ya raudhatal hadi syafi', hai raudhah nabi yang memberi petunjuk, yang memberi syafaat. Wa sahibaihi wal baqi', dan kedua sahabat sidin, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Wal baqi', dan penghuni Baqi, orang-orang yang bermakam di kuburan Baqi, daripada seluruh bini-bini Nabi, para sahabat-sahabat Nabi, termasuk wali-wali Allah, termasuk si Salman Madani di Baqi juga makamnya. Mengapa? Betawasul, uktub lana nahnul jami', takdirkan bagi kami barataan, takdirkan bagi kami barataan, ziaratan li habibina, ziarah bagi kekasih kami Muhammad. Sampai Madinah aja dicintai oleh orang nang liwar cintanya lawan Nabi itu. Kenapa mati cinta lawan Madinah? Berharap ke kota Madinah, bertawassul lawan Madinah. Kenapa? Karena di Madinah itu tertanam jasad makhluk paling mulia, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita nang belum sampai ke situ, banyak ya di hati, ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah. Bila di hati ini tertanam cinta lawan Rasulullah, di hati ada Rasulullah, berarti hati kita ini jadi Madinah ngarannya. Bila di hati kita ini ada Rasulullah, ada tertanam Rasulullah, napa bedanya kita lawan Madinah? Napa? Tidak ada bedanya. Madinah itu mulia karena ada tertanam Rasulullah. Dari penjuru dunia macam-macam datangan orang ke Madinah situ, rindu lawan Madinah. Ada lagu betapa napa? Rindu kah napa? Rindu lawan Madinah Allah tuh. Amun hati kita nih tertanam rindu lawan Rasulullah, tertanam cinta Rasulullah, kenapa bedanya kita lawan Madinah? Lihat di guru sekumpul, ngaran di hati sidin tanam lawan cinta Rasulullah, menyasahan orang ke guru sekumpul tuh, ya. Menyasah orang ke guru sekumpul tuh menyasahan, karena sidin bertanam di diri sidin, di hati sidin cinta Rasulullah. Nah jadi kita mengamalkan sunnah itu walaupun ngalih, walaupun sulit, walaupun lapah modelnya nih, sabar ya, sabar aja. Satu matanya hidup di dunia nang ini,
dilewasakan 100 tahun ya lah. Los bener nih tuh ada kan? Tapi kaina kebahagiaan nang abadi akan kita dapatkan amun kita bujur dalam mencintai Rasulullah. Nah, jadi amalkan aja di hati nih. Ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah. Insyaallah kebahagiaan akan meliputi kita. Kebahagiaan akan datang lawan kita. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Itu handap aja amalannya. Ya Sayyidi ya Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah. Maka itu adalah masa yang singkat bila dibanding dengan kehidupanmu yang kekal abadi di negeri akhirat kelak. Dan engkau pikirkan betapa engkau dapat bersabar di dunia ini menahan derita dan kesusahan serta kehinaan berbulan-bulan bahkan bertahun-tahun karena hanya menghendaki kesenangan 20 tahun saja. Maka betapa engkau tidak dapat bersabar menahan sedikit kesusahan misalnya mengamalkan sunnah tadi yang akan menghasilkan kebahagiaan yang abadi yang tiada ada kesudahannya itu yaitu surga. Mudahan kita berataan ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Mudahan sebagaimana Allah mengumpulkan kita di dunia untuk bersalawat kepada Rasulullah, Allah akan mengumpulkan kita di akhirat di dalam surga bersama Rasulullah. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.